Obat batuk andalan masyarakat Indonesia, ya komik sekarang ada komik herbal yang berbentuk tube. Ini yang rasa original dengan jahe merah dan daun lagundi. Dan ini sudah herbal yaitu ada logo jamunya. Fix ini herbal. Nah, bentuknya seperti ini. Jadi tidak mudah tumpah kalau pakai saset. Nah, ini bentuknya tube ya. Nah, cara bukanya tinggal ditarik ke bawah lalu putar. Udah. Nah, kita tinggal minum aja. Nah, ini aturan pakainya bisa dipakai untuk dewasa dan juga untuk anak-anak. Tinggal lihat aturan pakainya di belakang kemasan. Yuk, sedia selalu komik di rumah dengan checkout di keranjang kiri bawah.